Le, bapaknya jaluk tulung ya Le. Nggih, Pak. Iki bapaknya tumbas rokok. Nggih. Tak kei duit 100.000. Engko susuke balikno ya Le. Oh, nggih. Jadi dalam budaya Jawa terdapat yang namanya tata krama. Tata krama ini sangat menjunjung tinggi nilai kejujuran. Perbuatan seperti tadi itu tidak mencerminkan nilai kejujuran yang diajarkan dalam budaya Jawa. Jangan ditiru ya guys. Anggi yo. Duh, ana wong. Oke. Mlayu yo amarga kebelet. Nyuwun sewu badhe tanglet. Pak singgih tuku Mas. Nggih, wonten napa Mas? Ngisi ulangan nganggo pulpen. Jenengan semerap UPN. Mas Lukman seneng ngowo, lek diceluk kowa-kowo. Sampeyan lurus terus ngiwa, engko ana gedung gedhe lan dawa. Kuanongko duweni dedek. Lek dipangan mare panas. Walah wis cidek, matur nuwun nggih Mas. Jadi yang itu tadi disebut parian. Parian dalam bahasa Indonesianya itu pantun. Pantun ini biasanya terdiri dari 2 atau 4 bait yang bersaja AB-AB. Ya, contohnya tuh seperti tadi. Buah manggis, buah mangga. Lanjut ke pembahasan berikutnya. Wong Jawa, aku iki wong Jawa. Isuk nganti bengi diwarai basa. Maca nulis uga ora bisa. Nganti saiki aku ora bisa basa. Jane iki aku getun, malah sangsaya bingung. Wong Jawa padha lali, yen ditakoni malah ora ngerti. Nah, itu tadi adalah video dari Geguritan dan Aksara Jawa. Geguritan ini dalam bahasa Indonesia itu biasa disebut puisi ya. Terus untuk Aksara Jawa ini adalah sebuah sastra tulis yang memuat corak khas Jawa seperti Hana Caraka dan lain-lain. Aksara Jawa ini biasanya diajarkan dalam pendidikan yang formal. Jadi budaya Jawa ini juga berguna bagi pendidikan di Indonesia, khususnya daerah Jawa. Implementasi budaya Jawa salah satunya adalah upacara pernikahan. Upacara pernikahan khas Jawa ini memiliki corak yang khas dan memiliki nilai sakral. Dan berikut adalah beberapa cuplikan dari pernikahan dengan adat Jawa. Batik merupakan salah satu karya seni dari Jawa yang sudah terkenal di dunia internasional. Selain menjadi budaya Jawa, batik juga kerap dipandang sebagai budaya yang mewakili identitas bangsa Indonesia. Batik memiliki beberapa jenis yang berdasarkan oleh cara pembuatannya.
Salah satunya adalah batik tulis yang dilukis langsung dengan tangan manusia terampil. Batik tulis dibuat dari sebuah kain putih polos yang diberi sketsa dengan media malam yang dicairkan. Batik tulis dibuat dengan alat yang bernama canting. Berdasarkan informasi yang saya peroleh, pembuatan batik tulis umumnya memakan waktu 1 hingga 2 pekan, tergantung kesulitan dan kerumitan batik yang dilukis. Terobosan seperti galeri batik ini sangatlah memiliki banyak dampak yang positif. Bagaimana tidak, kita bisa melihat proses pembuatan batik dari nol sampai pemasaran. Selain itu, galeri batik juga bisa menjadi wadah pemberdayaan masyarakat. Adanya tempat seperti ini juga mempertahankan kecantikan budaya Jawa pada kehidupan kita. Anak muda ini masih banyak yang minat nggak sih Bu sama batik ini? Saya kira kalau sekarang sudah mulai banyak yang tertarik. Enggak, banyak yang tertarik. Kemarin itu kita juga mulai mengadakan pelatihan. Ada peminatnya, kita ngambil dari Karang Taruna. Kemudian karena memang Karang Taruna itu masih banyak yang belajar ya, jadi banyak yang sekolah, jadi dilanjutkan dengan les. Akhirnya mungkin kegiatannya membatik berhenti, tapi kalau dilihat dari fenomena sekarang, anak sekarang itu kalau saya amati, dan kebetulan wali kota kita Pak Eri itu sangat mengangkat sekali batik. Jadi kalau setiap ada event, batik selalu disertakan. Galeri Batik Tin Gundi ini terletak di Jalan Sumber Mulyo nomor 5, Desa Gundih, Kecamatan Bubutan, Kota Surabaya. Keinginan dari pengurus itu untuk mengangkat agar warga tidak hanya menunggu bantuan dari pemerintah. Makanya kemarin dari hasil pelatihan itu kita difasilitasi dengan dana dari kelurahan. Jadi diberdayakan gitu. Iya, jadi semua kemarin itu alat-alat, bahan awal kali kita pelatihan itu dari dana kelurahan. Jadi ya sangat terbantu sekali kita.